Assalamualaikum, selamat sore. Di kesempatan kali ini saya mau menjelaskan tentang cara mengatasi suara gerinda yang kasar dan cara pemasangan kelaharnya. Ikuti terus video saya, jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Terima kasih. Pertama-tama kita buka bautnya yang bagian depan ini untuk melepas kepalanya. Jika gerinda Anda mengalami masalah, jangan buang dulu guys. Kita bisa bukanya sangat mudah ini, tinggal buka baut-bautnya. Jadi bisa kita songklekin, apa bahasanya, tekan. Kita lihat lehernya ini kadang bisa pecah ya soalnya. Jadi ini nanti kita buka, kita ganti yang baru. Kita bersihkan dulu. Ini yang sering rusak bagian, kalau suaranya keras, yang sering rusak bagian kelahar belakang ini guys, soalnya di mesin gerinda ini guys. Ini aku sudah buka gerindanya, model dalamnya kayak gini. Ini kalau bisa kita bersihkan dulu biar performanya makin kuat. Ini kalau gerinda Anda kadang bunyinya keras, itu bisa jadi kelaharnya ini guys. Cara masangnya sangat mudah, bisa pokoknya langsung dibuka kayak gini. Ini bisa dipukul pakai palu. Sampai rata kayak gini guys lah, usahakan sampai rata. Posisi belakang kita bersihkan dulu. Ini kita lihat di bautnya, posisinya. Pasang kembali tutup belakangnya. Pokoknya kalau gerinda Anda bunyinya ini keras, krak itu bisa jadi kelaharnya ini minta diganti. Bearingnya ini mungkin rusak, jadi bisa langsung dibuka, pasang sendiri. Kalau untuk ukurannya bisa tanya di penjual alat guys, elektronik. Untuk pemasangannya kembali sangat mudah, tinggal masukkan. Ini mereknya ini guys, merek gerindanya. Kita cari posisi yang pas,
tinggal masukkan kepalanya, kita baut. Untuk pemasangan bautnya usahakan sekuat mungkin biar tidak goyang saat berputar. Pemasangannya sangat mudah. Sekarang kita coba guys suaranya guys. Mantap guys, suaranya jadi halus, tenaganya juga bertambah. Oke, terima kasih.